Hello, hello, ladies and gentlemen. An Kinya Jany. Under my profile kä Kinya Jany. Kä under Ramadan Help News and Analysis kä Kinya Jany. I believe mi luny kɛ raar cɛ bɛ raar mi nan cɛ gul kui̱c nu tɛk ni tɛk la wu ni di kɔn yi yɔt. Ca speaker ya gäkɛn. Ɛnɔ. Dunɛ wu, ɛn ram ma la wu ma la jay ni wu ci yɔt. At this time bɛ action bɛ naŋ kä ji̱. Either bi block, either wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ la kɔn gɔ̱r ji̱n kɛ nhiam. Nɛ raandu mi go̱o̱ri jɛ nu bi ruac kɛ jɛ. And then la kuk request ni mi cɔal kɛ time request kɛ nhiam. Biɛ thiec ni ji̱n ti kɛ time dee cɔl. Kuacɛ kui̱c ni ɣän di̱t mi yɔl kɛ video dan te ram inan yi yɔr inin, cɛ ŋu, thank you, thank you, Mister Chol. Ɛnɔ. Kuacɛ kui̱c ni ɣän jɛn cɛ ŋu. Ɛnɔ. Mi yɛl ɛ wee wacɛ wä guic, and then wä ɛ wä jiɛl ɛ wä, yani, ɛn gua̱a̱th in kuay lɛ go̱r ni wä duɔ̱r bɛ guuthin, and then ca näk ram inan yi yɔr. A jɛn in bɛ raar köön inan bɛ wä woc, ram mi te gui̱dɛ mi inan bɛ wä woc. Kä ba raar ni kɛ jɛn the same topic in bɛ raar. Thilɛ mɛ gɛr thin. Ba raar kɛ ɣöö ni ba update ni kɔn inin, kɛ court gan kɔn, ɛnɔ. Kɛnɛ gua̱th ti kɔn in cɛ lɛ wä ruac thin. Ɛnɔ. Kä bä kɛ repeat the same way inan cɛ lan ni kɛ mi nan. Kä min bäk raar wi̱i̱dä, thilɛ gua̱a̱th ma la ɣöö ma dee ma kuay lɛ wä jiɛ thi̱n kä min la wi̱i̱ wä jiɛ guɔ̱m ma dɔ̱ŋ. A jiɛ nan la bath wi̱i̱dä. Min ba raar mi nan ba raar kɛ ɣöö court, nɛy ti kɔn in go̱o̱r kɛ jɛ nɔ ba gaat kɔn, a ba kɛ luk kɛ kac, cikɛ pel. Kä pel yariɛn, jɛn ɛ yakä wä käp ni gua̱a̱th ma la ɣöö bä. Bi ŋä la ɣöö bi la lawyer, tɛ ma la nyoth jɛ nuut bi na bi wä käp thi̱n. Ɛnɔ. Ko ɛn court, derɛ guut kɛ cäŋ bä däk kä pay wäl. Ɛ jɛn gua̱a̱th ëë ca la̱th thi̱n ɛn ɣöö derɛ guut kɛ jɛ. Ɛnɔ, ɛn tämɛ yɛ cäŋ kä bä däk kä pay wäl cɛ bäl. I guess bɛ wä ni kä on 17 run. Mi luni ɣöö cɛ ni̱n na̱a̱n di̱t cɛ kɛ aat thi̱n. Nɛ lawyer ti kɔn in tɔ̱ lawyer ben kɛn luɔ̱k kɛ gaat kɔn bä tha̱a̱ŋ yɛn la wänä kɛn kɛ ni̱en. Yani cakɛ nöŋ ɛ la lawyer in nöŋ kɛ la criminal. Tha̱a̱ŋ yɛn wänä kɛn kɛ ni̱en. How come ba in nöŋ ɛ la lawyer kä bä wänä ji̱n mi ni̱n ji̱n. Ɛnɔ. Mä yiɛ jiɛn ram mi nan in min kulɛ defendant, kɔn defendant. Kɔn cu ja banɛ guic in ɛ wur mi cɔal kɛ Kur Luɔl. Ɛn Kur Luɔl ɛ ram mi ya kam ni jɛ di̱t mi yɔal kɛ lead, ɛ la wä bɛ la lead. Mä tɛkɛ mä wä defend lawyer nan. Mä wä jɛ wä nyan. Min kulɛ la ruac ni jɛ ni la nɛnɛ. Bɛ take over. Kä bɛ take over kɛ evidence ni kɛ delete kɔn ɛ ŋäcɛ. Ɛnɔ. But ca lath kä lead la wu bɛ lead bɛ naŋ. But being a lead ram inan dee court mɛ dɔ̱ŋ dee rɛ wä yieth ɛ jɛn. Ɛnɔ mɔ bi ŋa̱c kä leadership. Ɛnɔ. Ɛn mi bɛ raar mi nan jiön kɔn ɛn ɣöö court cɛ pel. Nä mëë yɛ duut dee yɛ bän. Kä jɛ na ya bä request bä ɛ defend lawyer ikɔn. Ɛn ɣöö court is already done. Derɛ thuɔ̱k ni kɛ cäŋ bä däk is done. Is something mi done mɛ la wä ca dee nyɔɔn ni jɛ repeat ni jɛ. Ko̱mɛ yɛ thiec bɛ den te nööŋ kɛ näk kɛ cäŋ bä däk. Ɛ ba na bi jiö tɛk ɛ den te ba wä nööŋ kɛ cäŋ wäl bärɔw. Ma na kɔn mi yɛn ɛ pel. Defend lawyer ikɔn kɛ the real, they know how to regulate, they know how to follow the law. Ɛnɔ. Ŋuani mi yikɛ bal ni kɛ cäŋ bä däk. Kä pay wäl. Ɛn tämɛ wa bakä wä nyɔ nuŋ kɛ cäŋ kä wäl bärɔw mana nɛy ri yɛn tɔ cikɛ la partial. Wa wä gathering nä dir mi yɔl kɛ, ɛ mi cɔal kɛ AI yɛ kɛn. Jɛn gua̱a̱th nan bɛ raar in jiɔ jiɛ yɛn AI inan ba wä gathering ɛn tämɛ. Kɛ wee tɛkɛ laptop Gat Macär mɛ yan naŋ kɛ puɔndɛ kɛ ŋuni in ti kɔn kɛ AI ni ni kɛn. Kä AI ɛmɛ ŋa̱ckɛ. Ɛn jɛn yɛ la̱r yɛn kɛ nhiam. AI la ŋäc jɛ nään kinyɛ jieny mɛ ruac ɛmɛ. Mä wa wä no̱o̱ŋ mä wi̱i̱ raan ɛ wä bär mä jukɛ AI bɛ biɛ ji̱ totally different. Kɛ wä jɔth ɛmɛ ya gɛr. Sound ɛmɛ mɛ ruac kä mɛ ya gɛr cɛ rɔɔdɛ luäŋ ɛ gɛr kä mɛ yɔl kɛ AI ka̱n ca̱pdɛ ka̱n ni jiäkɛn. Ɛnɔ ɛ jɛn gua̱a̱th inan bɛ raar ɛn ɣöö nɛy tëë naŋ gat kɔn kä kɔɔt yi̱k ɛ pel. Kä ɣöö yi̱k ɛ pel nɛ ɣöö bä jɛn ɛ duut dee dan mëë dee kɔɔt dɛ cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Ca nɛn ni nyɔɔk ba̱l ɛ kɛn mana nɛy ti yɛr kɛ pel yari kua ɣöö gathering nä dier mi yɔl kɛ ɛ puɔ̱järi kɛn. Kɔn inan go̱rɛ ba la̱th wi̱i̱ gan kɔn ɛ puɔ̱järi. Kä puɔ̱järi la ŋa̱c kɛ jɛ. Cieŋ wi̱i̱ wä gɔ̱rä ni i̱ thik ram ɛ dɔ̱ŋ. La ŋa̱c kɛ jɛ ni ɣöö ni yi̱ wä gɔ̱rä ɛ duŋ ram ɛ dɔ̱ŋ. So ni ri kɔn kɛ ji̱ puɔ̱järi ni te lät kɛ puɔ̱järi ni. Kä jɛn puɔ̱järi ni guɛc kɛ kɛn ɛ dee no̱o̱ŋ nhial ɛ dee kɛ depend. Cɛ bi lät jɛn gua̱a̱r nan bɛ raar ɛnɔ kɛ nhiam. Min cä nyɔ ɛ lat mi wee te mi wa dui̱ri yɔk kä nyin ti kɔn yɛ lat kɛ nhiam. Ɛnɔ ko ba kat cɔt bä cakɛ bi lɛ lɛl kɛ lɛl inan in nhiam min cɛ dir mi yɔal jɔth rɛ cɛ ŋu. Ɛnɔ cɛ bɛ raar kɛ diel. Kä nä wur mi cɔal kɛ Majur. Majur nɛy tëë kua set up kɛ ciëmani. Ɛmɛ yɛ lar mi nan. Nɛy tëë kua set up ɛn ɣöö jɛn bɛ li̱w kɛ ciëmani. Kä nɛy ti kɔn ca ŋäc kɛn tämɛ ni ɣöö Majur nɛy tëë na̱k kɛ jɛ kɛ nɛɛŋ kɛn the same ciëmani. Cɛ lar mi nan ni ɣöö gua̱a̱k ko̱o̱r kä nɛy kɔn tɔ̱n dee ni yɛ ta̱a̱ te Cuɔl Macär ɔ. Ka̱n lar mi nan ka ciötdä ka̱n min cɔl in Cuɔl, but ɛn dec mɛ te mac. Mä ca käp ɛ enemy. Mä cɛ lo̱k ɛn ɣöö jɛn bɛ rɔɔdɛ moc silimu. Ɛ ram mä la ɣöö diël da̱n kä kɛ kamädiɛn kɛnɛ enemy. Bɛ rial ɛ mac dee kä gɔaa, either bɛ te nɛy dee bɛ nä. Kɛ ɣöö bɛ ŋäth ɛn ɣöö mä ca käp ni jɛ kä rɔaadɛ. Ɛ thilɛ ram mä biɛ depend ba nä. Ɛ kä Majur ca käp ɛ gat Nuɔ̱ɔ̱ri. Majur wä kɔc naŋ ni nɛy tuɔp tuɔp dee kɔn i̱ te kɔrɛ. Ɛ ja̱a̱ŋ mä ciɛ ram mä la ɣöö te ja̱a̱ŋ tekɛ kɛ plan ni ɣöö Majur ɛ jɛ na̱kɛ. Kɛ dɔ̱ŋ tɛkɛ case mä la ɣöö bakɔ wä lɛp kɛ ciöör Majur mä la ɣöö bakɔ wä succeed thi̱n. Mi nan in la ɣöö min mɔ pel yar in tämɛ dhɔr mi yal ɛ South Sudan kɛ ɣöö ni kuɔk kɛ thi̱n kɛ gaat kɔn da̱ŋ bä däk ɛ duŋ Nathir kä rɔɔdɛ. Ɛnɔ. Kä jiɛ kulɛ kɔc mëë jiäkni kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dec mä ya i̱ käp moc rɔɔdu silimu. Min kuayɛ lɛ jiö ja̱a̱ŋ ti ti jiö ja̱ ba kɔn thɔl kɛn. Dec wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mä ya käp. La moc rɔɔdu silimu. Nɛ ma rum, ba ŋa̱c nɛ kɔn in tin ci ruan kä politic, ti guɛc kɛ politic. Nɛ ma rum John McCain mëë dan mëë ya käp. Kä rëë nhial. And then ɛn jɛ ni ba bä lɛŋ ni jɛ wur mi yualɛ Donald Trump. Kä mëë ya käp la wä cɛ rɔɔdɛ moc silimu ka̱n ni ɣɛn mi ni̱ni. But ja̱a̱ŋ kɛ wä ca wur mi cɔal kɛ Majur ya set up ɛ kɛn. Ɛ kɛn tɛkɛ case mɛ la wä ba bä reveal kɛ jɛ ɛ kɛn. Ɛ jɛ ni nan in anything ɛ Majur. Cɛ kulɛ lar mi nan in wä Majur cɛ wur mi cɔal ɛ Tɔr Gilɛ jɛ ɛ leny. Either ruacdä bɛ wee wä nhiam, either bɛ kat cɔt. Cɛ lar ni wur mi cɔal kɛ Tɔr Gilɛ ca leny ɛ wur mi cɔal kɛ Majur. Tɔr Gilɛ ɛ young fresh man mɛ future ɛ. Di̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔ. Cɛ kulɛ lar mi nan ni ɣöö ɛ gɔl lan kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ gɔl mɛ bum. Tɔr mëëdan kɔc näänä jɛ. Ɛ wur mi cɔal kɛ Majur. Kä mɛ ya lo̱k gan mani Tɔr ci ŋu tuɔɔk. Majur ɛ nä Tɔr. Ɛ jɛn ruac nak ɛ ciöt ɛn walɛ mɛ. Min kuayɛ lɛ jiök gɔl an ɛ gɔl mɛ bum. Ciɛ gɔl nä mɛ bi nyuɔ̱n rɔɔdu, mɛ bi nyuɔ̱n rɛydɛ, bi nyuɔ̱n ɛ cin. Ŋäc kɔn ɛ mënɛ cäŋ ɛ nak kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Tɔr ɛ wur mi cɔal kɛ Majur. Kɛnɛ nɛɛkɛ. Mëë ca bɛ lo̱k wur mi cɔal kɛ Kaŋ Makanɛ. Kɛ Majur, wur mi cɔal kɛ Tɔr mëë lärɛ la̱tdɛ. Cɛ lar ɛ nööŋ dhɔr yɔal ɛ Nathir either bɛ pɛn ti retdɛ, either bɛ li̱w rɛydɛ. Ɛ gat mä yiwä guiy jɛ ɛn ruacdɛ, biɛ ji̱ ɛ tamam ɛ gat mä yin a lat clarification. Ɛ jɛn ɛ kuɛlɛ jiök gan mani ni wuni Kaŋ Makanɛ. Guɔ̱ɔ̱rɛ jɛ kä leadership. Dee ŋa̱c ɛn gat mi yieen ɔ cɛ rɔɔdɛ kä läfu kä cɛ la̱r ni kɛ lɔcdɛ ŋɛn li̱w ɣöö ni wecdan. Bɛ tëëkɛ kɛ ciötdɛ. Käŋ ka̱ŋ ëë ya nup ɛ wur mi cɔal kɛ Tɔr Gilɛ. I guess. Ken ëë jɛ lɛ lim ni ɣöö jɛn ɛ nup ëë ya nup ni jɛ gat man. Ɛ ba wä jiöni jɛ ji̱n ji̱ la wur. Cuɛ jɛ la̱r kɛ cieŋ ëë rɛwdɛ kɛ cieŋ ëë diɔ̱kdiɛn. Cuɛ jɛ la̱r ɛ ba approve ɛ wäl ɛn ɣöö jɛn cɛ la̱r. A jɛ nan kuayɛ lɛ jiö Tɔr ca col ɛ gat nuɔ̱ɔ̱rä. Tɔr mi banɛ rɔm ni ɛ thi̱n, banɛ rɔm ni jɛ ɣöö jɛn kɛnɛ ma jur cikɛ päär. Tëkdɛ ram mi dee kɔn lät kä more than that. Mi ca laydɛ, mi ca bɛ ŋuɔ wur mi cɔal kɛ ma jur ruac na kɛ ciötdɛ mɛ. Ɛ jɛn kualɛ compare, ɛ jɛn ɣöö gaat kɔn ni kɔn, gaat kɔn dam mi däk. Mi ca bɛ guic ɛ gɔaa kɛn ja̱a̱ŋ. Bɛ wänä jiäk dhɔr in cɔal kɛ Junub. Kä bɛ wänä jiäk kɛ mi ɛn Tɔr ëë ci rɔɔdɛ promise nhiam gan man, in Tɔr ni mä ken rɔɔdɛ promise. Ɛn ni ɛn dirɛ mi yɔal kɛ Nathir yɛ dee pɛn. Ɛ ɣöö ca ŋa̱c kɛ gan man i̱ ti kɔn in wur mi yɛ rɔɔdɛ promise nhiamdun. Kä cɛ wä thil nhiamdun. Ɛn promise bia jɛ approve. Ɛ jɛn ɛ juɔ approve ɛ gan nuɔ̱ɔ̱rä kɛ jɛn the next day. Mëë ca dämandiɛn, ca ji̱ thil ɛ nhiamdiɛn. Cu gɔaa ni ɣöö bi na riŋ yiër kä dee kɔn la te la te rɛy kɔakni. Thia̱a̱n yiër. Kɛ ɣöö ca wur mi jɔal ɛ Tɔr ya nyä. Mëë riŋ na rɛ yiër ɣöö ca Tɔr jɛn ca tëkdɛ, ca la̱a̱cdɛ, ca luth ɛ wur mi jɔal kɛ Majur. Ciɛ nä. Kɛ näk ma attempted näk criminally. Kɔn ti kɔn mi yan ɛ guic jɛ la wä kɛ criminally. Kɔn tëkdan kɔn gan wä rɛ wuni carɛ jɛ gɔaa. Ti kɔn in guɛc jɛ ni wä dee kɔn abuse kɛn diaal kɛ criminally kɛn diaal. Kɔn ɛn tämɛ yikɛ ruac kɛ Tɔr ma la wä, na run kɛ kɛn run wur mi jɔal kɛ Majur. Min dee lär na wur mi jɔal kɛ Tɔr. Kä community dan di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. But ca la̱t ɛ gaat nuɔ̱ɔ̱ri jɛ ni kuayɛ lɛ jiök gaari, mä tɛɛ mä diɛw lɛ thi̱n. Min banɛ diw ɛ ɣöö Tɔr. Ɛ jɛ te ŋi̱i̱thdan. Wur mi yɛ ilɛ ri duɔ̱ɔ̱r. Ji̱n wur in la ŋäc in ŋɔa puc la tɛl ɔɔcdu kä la ŋäc jɛ min history dɛ. Ci history dɛ yiɛ gak. Min ɛn nɛy ni tɛkɛ nɛy rɛ gak kɛ history Riɛk Macäärɛ. Ɛn ɣöö ji̱n cɛ i̱ ca kɛ cäk mi dɔ̱ŋ ni mi ya i̱ ca, mi ya i̱ da̱a̱ muɔɔr kɛn i̱ guur. Kɔ ji̱n history ran ciɛ bi gak, ciɛ bi deny. Ɛnɔ. Ɛ tɛkɛ cän te yɛ wulɛ ka̱m kɔn mi nan. Kɔn bä jiö yɛ bä kɛ luɔc yɛn ti kɔn in mä wɛ ti mä wa dui̱r bɛ kuɛɛrɛ idɛ. Cä kɔn kulɛ jiö, tuut in la tuut ja̱a̱ŋ. Mɔ la wi̱i̱ kɛ dirɛ mi yɔl kɛ ɣä wä däärɔ ɛ jɛn. Mä tɛk guam i̱ ya pua̱th thi̱n in ɣöö dee ŋa̱c ba ŋa̱c kɛ tuut ja̱a̱ŋ. Kä jɛn i̱ ŋa̱c kɛ gɔl lan in ɣöö kɔn i̱ yuɔnɛ ma jur i̱ cuɔnɛ lɔcdɛ rɛɛt. Kɛ wur mi cɔal kɛ Tɔr Gilɛ mɔ wur gɔl lan. Cä kɔn kulɛ compare in ɣöö tuut ja̱a̱ŋ cɛ la ninɛ. Kä cɛ la ninɛ di, cɛ la ninɛ kɛ ɣöö ti̱ti̱ la̱r kɛ gaat kɔn da̱ŋ bä däk ti banɛ kɛ guɔ̱ɔ̱r ba ji̱ pen niɛn ɛ kɛn. A jɛn in luɔt in ɣöö tuut in la tuut cɛ la ninɛ. Ram mi bi wä lar jɛn ɣöö jɛ ŋak ɛ la pen rɔɔdiɛn nö, tuut in la tuut cɛ la ninɛ. Tuut ja̱a̱ŋ in mɔ tuut ja̱a̱ŋ guɔ ya wee ya pua̱th thi̱n. La ŋäc jɛ kɛ ɣöö tɛ tuut mi wiɛ. Example rɛw rɛw bä yɛ nyɔn ɛ no̱o̱ŋ mi nan. Cä na jiɔ yaŋ imɔ yaŋ. Yaŋ imɔ yaŋ. Mɔ la lueth imɔ. La kɔak kɔŋ ni rɔ̱diɛn kɛnɛ dawdɛ. La wa̱a̱ bi dawdɛ bɛ wɔk. Guɔ̱n ya wi̱c, ca wi̱c ca pua̱th thi̱n kɛn dɛy mɔ cikɛ wä ɣöö bikɛ lueth kɛ manikiɛn ɔ. La ŋi̱i̱c kɛ rɔ̱diɛn ni kɛ jiöthkiɛn ni kɛ wi̱i̱k la wi̱i̱k kɛ. Mi ciɛ mi dee bi ŋi̱i̱ni kɔn ɛn kinyɛ jieny. Dɛy mɔ bikɛ lueth ɔ. Man daak la ŋi̱i̱c ɛ dawdɛ kɛ wɔk. Luɔrɔ diɛn kɛ wi̱i̱. Mi yikɛ ku com ni kä ɣöö cɛ man daak cɛ dawdɛ cɛ mi̱i̱t. Ɛ ba ku lueth ɛ dawdɛ kala bikɛ yop biɛt. Cä kɛ no̱o̱ŋ yɛn te yɛn tɔ̱ mi nan guäär nan yɛ kulɛ ŋuɔ. Kä history mi yɛn ɔ yan ɛ tit kɔn nuɔ̱ɔ̱ri yan ɛ ŋäc. Mɔ yaŋ mɔ mɔ ni yaŋ ɛ la ɣöö la tit ɛ duun mɔ. Mi cik dee kulɛ tit ni duun kä la bi human ɛ ŋuɔ. Example mɛ kam yɛn in mi nan. Kɛ ɣöö yaŋ ɛ wa̱a̱dɛ nɔ la liɛŋɛ jɛ ci daw yɛ lueth ɔ. La go̱o̱rɛ ni dawdɛ. Bɛ go̱o̱rɛ bɛ dhilɛ la ɣöö näkɛ ɣöö ni mi yɛ nöö wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n gar mi kua recognize nɛ yaŋ imɔ yaŋ. Mi yiëë jieen ɛn pay dieth yaŋ. Cɛ la läkɛ la ɣöö bi la̱kdɛ bɛ cuɔ̱p. Yaŋ la cɔal kɛ pay dieth la ri̱ŋ cäŋ nä cäŋ dee rin buur. Kɛn tɔ̱ bi canɛ dan alert kɛ community dan ni ŋu ci dueer ŋi̱th dan ɔ. Ŋi̱th dan ŋu ci dueer thi̱n ɔ. Kɔn pay dieth yaŋ ɛ wa̱a̱dɛ minɛ dɛ ɣöö cɛ la wee pee lak. Jɛn bä sometime bä la läk ɛ wi̱i̱ diɛɛr mi yɔl kɛ la läk ɛ wi̱i̱ kac. Thil gɔ̱a̱r la nhɔk ɛn ɣöö dee wä thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Kɔn community ɛ te yɛ la̱r yɛm inan guäär nan yɛ kulɛ ŋuɔ̱th in ɣöö let us believe our own community. Puɔ̱ny tɔ̱tɔ̱ ya ka̱m yɛm inan ɛn ɣöö tuut. Tuut cɛ challenge yɛ go̱o̱r. Cɛ bä raar kɛ wädäär, cɛ bä raar kɛ ŋu, thilɛ challenge. Cɛ nɛ min cɛ lar min an bä ni ɣöö tuut yam bä. Put ɛ dep bɛ niɛn ɛ jal ɛ wädäär. Put ɛ dep walai thilɛ ɛn wei yɛ jäl ɔ. Min ɣöö bɛ rɔɔdɛ wä jiɛ tuut mɛ dɔ̱ŋ mɛ bi wä yiëth ni kɛn. Bi duundiɛn wä la ko̱r. Kɛ tuut ya̱a̱ŋ mɛ ŋäci jɛ ni ɣöö tuut jälɛ anytime. Däär wa da̱r jälɛ ni kɛ jal in la jal. Ɛn ɔ la liŋ jɛ yɛ tɛ tuut ma, yɛ tɛ tuut mi niɛn jɔrɔ. Mana ji̱n ŋäcni meaning ni kä thok nuɔrä. Kɛ ni lukɛ nuɔrä jɛn la tɛɛdi. Ɛnɔ. Kin yɛ mi liŋ ala ɣöö man gatdä cɛ niɛn jɔr. Man gatdä ma ɛn pur. Ɛn jɛn the same thing nan la guɛcɛ kä män kɔn. Kä ɛn jɛn the same culture nan banɛ guurä jɛ. Kän tuut ni la ni nɛ jɔr ɛŋu. Ɛ jɛn anything mɛ la wä mɛ biɛ jiɛ bɛ control. Mɛ la liŋ tuut yɛ rɔ depend kä ya̱a̱k. Ɛ biɛ jiɛ yakä thom ni juɔlɛ. Biɛ ŋa̱c yɛn ɣöö nin jak yɛn ɣöö bɛ ni yɛn dɔɔr. Ŋäcni meaning pulɛ. Cu jak gäc rɔɔdu. Tuut ya̱a̱ŋ ni tuut ya̱a̱ŋ ɛ wa̱a̱dɛ. Cuɔ jɛ witness kä mi cɔal kɛ Nyakuany Dɛŋ mi la wä na, mi la wä na thi̱n mëëdan. Tɛ tuut ciɛ luny ga̱w mi te thi̱n, tuut ciɛ luny ga̱w mi dɛɛr mi te thi̱n. Tuut ɛmɔ mëë yɛ niɛn dɔɔr. Wä jiɛ la wä tɛkɛ ya̱a̱k te yɛ thoŋ ɛ la jɛn. Ca cam mi ni juɔlɛ ɛ kɛn ya̱a̱k. Kä min te jɛ dɔɔr ɛ wä ŋääth ɛ jɛn wä bɛ rɔɔdɛ depend. It's the same thing ɛn jɛn ɛ wur mi cɔal kɛ ɛ Tɔr Gilɛ. Nöö ben ɛ gat man mi ŋäc ɛn ɣöö wurɛ mɛ cɛ rɔɔdɛ bi lor kɛ. Bi ta̱a̱dɛ bi ɛ pa̱a̱r ɛ ji̱n. Kä yɛ ta̱a̱dɛ yɛ pa̱a̱r. Wur in cɔal kɛ Kaŋ Makanɛ yɛ ta̱a̱dɛ yɛ pa̱a̱r. Cɛ lar mi nan bä. Kaŋ. Cɛ jiö, mi nan cɛ kulɛ lar ɛn ɣöö ni cɔal kɛ dollar. Ɛ jɛn bɛ opposite dɛ bɛ wä naŋ dhɔr in cɔal kɛ Nasir. Ɛn inan ɛ go̱o̱r wur mi cɔal kɛ Kaŋ Makanɛ. Ɛ ɣöö yio̱w ti kɔn in ba wä ka̱m jɛ Kiir. Ɛn ɛ ɣöö wur mi cɔal kɛ Kaŋ Makanɛ mɛ yi̱ a däp cɛ la̱r. Ɛ kenɛ däman kenɛ let go. Ɛ ciɛ tɔ̱ɔ̱r ɛ yiɛ col ɛ cäŋ däär mɛ la ɣöö mɛ thil rɛydɛ thilɛ kac. Ciɛ jɛ luɔth ɛn ko̱o̱r kɛ run waŋ ciɛ ba thi̱n. Kä yiɛ käp ɛn ɛ in go̱o̱r ɛn ɣöö bɛ käp. Ɣän jiöni gat nuɔ̱ɔ̱ri min an gat tin jäl kɛɛl kɛ wur mi cɔal kɛ Kaŋ. Wuni guɛy dämuɔrun. Kaŋ cɛ kɔn approve ɛn ɣöö ɛn garman ëë ciɛ ba̱ny musuliɛ. Cɛ lat dee yɛ lat. Nɔmɔ ruac mɛ mat thi̱n min an rɛy ruacdä. Gua̱a̱n an yɛn kulɛ ŋo̱o̱thin. Kä ni nan in wee dollar kɛ ɣöö ɛn tämɛ nɛ community dan tɛk nɛy te ɛn dollar kua support kɛn. Cɛ nɛ mɛ tɛk nɛy te kua kɔn col kua support kɛn mëë dan ni ba kɔn wä näk kɛ jɛ. Kɛ community dan gua̱a̱th in gua̱a̱th bɛ wä cuɔ̱ŋ thi̱n. Mi wi̱i̱ raan ɛ wee nyi̱ŋ gol ɛ yɔɔri cɛ diet inan ya kulɛ mi ya kulɛ ca wur in yal ɛ kim jɛ jɛ. Jɛn wiar ba ɛn community bia jɛ nɛn thil ram bɛ nyɔɔkɔ. Community dan thil ram bɛ nyɔɔkɔ. Nɛn tuaar kɔn tin kiɛ kɛ gaat kɔn bä wuni kɔn kuandan approve kɛ. Wuni ram mi bi yɛ bä nä diɛɛr mi yɔal kɛ gɔɔlun. Kä jɛn ɛ randun. Ɛn ɛ ri kɔn wuni mi ka̱n kekɛ nä wä guäär nan in luäk kɛ kɛn. Ka̱n ŋuɔnɛ ta̱nɛ kɛ long distance mi bäär ɛlɔ̱ŋ. Ɛn kiɛn jieny la lar jɛ nu mä ɛn kiɛn jieny mä wee nuɔ̱ri mi nan mä yɛ kɔa. Gat mi takɔ keth ni mä wɛŋ wä jiö kiɛn ji̱n ɛn gua̱c ciëndu ɛ yäŋ balɛ cäŋ balɛ läni ɛ la ciël tɛr bä. Kɛ kɔn ta̱nɛ rɛɛn mi la wä yiëë ti̱ti̱. Gua̱l wa gua̱a̱r la wä cäŋ ba la̱t ni jɛ la mi cɔal kɛ shelter. Dee län ɛ shelter kä gaat nuɔ̱ɔ̱rä. Mä yɛ nuɔ̱ɔ̱ri mä yɛ kɔa. Mä ka̱n ɛn wä thi̱n ɛn ɛ yɛn ɔ ya kɔn bi liŋ kɛn ɛ diaal kɔn kɔa kɔn ɛn. Wala cikɛ dee mɛ liŋ. Regulation kä low gari regulation ɛ mä dɔ̱ŋ. Regulation ɛ mä dɔ̱ŋ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ bacɛ bɛ nɛn, bacɛ bɛ nɛn kä kɔn kä community dan kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ tɛkɛ wur mä la wä näk ɛ cië mani. Te kuël te kɛɛl kɛ la wä te kɛɛl kɛ ŋäcɛ jɛ mini gua̱c ciëndiɛn. Kä ŋurɛ ba jakä ɣöö ba jiö ji̱n ɛ bi te ŋuanɔ. Ɛn gua̱a̱th mɔ community dan kenɛ ni settle thi̱n, kenɛ ni wä kä rule of law thi̱n. Rule of law mi na yi̱k ɛ betray. Kɛ nɛy te kɔŋ. Either bi wä kɛ, either ɛ nyin ku diaal bakɛ tha̱a̱dɛ rɔ. Ɛn gua̱th ti kɔn ruac thi̱n, ɛn gua̱th latdä mɛ, ka̱n lar mi nan, but ɛn kɔn lat ni kɔn nu, kɔn ŋa̱cnɛ rule of law. Gua̱th ti ruac thi̱n, mi tɛkɛ mi yɛ mi̱th thi̱n kä ti kɔn lar ni kɛ nhiam, bi ram mi nan ci ruac in nhiam cɛ liŋ, bɛ ŋa̱c ni tɛkɛ mi yɛ mi̱th ni ap thi̱n. But mi nan in ca tha̱a̱ŋ yɛn yakä ŋu, gua̱a̱th in nan in ba bä lar kɛ jɔa, ɛ duŋ däman nan a ka̱ŋ. Ɛn ɣöö kɔn, ɛn dollar ya nuŋ. Kä jɛn ɛ bɛ maktab dɛ bɛ wä la̱th dhɔr in cɔal kɛ Nasir. Tiɛn yɛn ɛn gɔaa. Ɛ maktab, ɛ wä yio̱w ti kɔn ba supply kä jɛ ja̱a̱ŋ. Bɛ kɛ wä kɔn in na rɛy wec. Ɛ jɛn ɛ nɛy ni bä kɔ, bɛ kɛ ŋa̱c. So cɛ kulɛ lar mi nan bä nu ɛn jɛn bä. Bɛ rɔɔdɛ ku ga̱a̱c bä. Ko jɛn mɛ wɛ maktab mɛ wɛ wä lɛp nɛ guänan. Otherwise bɛ wur mi yɔlɛ ma jur bɛ guɔ̱ɔ̱r. Ko gan wärä guey ma guey in kɛ guey in guey in kɛ ɛn tämɛ. Mënɛ nuɔri kɔn bɛ thip päl kä kam ni kiɛn. Guey in cɛ ku guey in kɛ ɛn tämɛ kɔn nɛn päl kä mɛ la lɛlɛ mɛ. Mi wa ji̱ päl kɛn ba i̱ päl wee a i̱ käp a life kɛn. Kä wee a i̱ käp a life tɛ mɛ la̱t yɛ mëëdan mɛ nyɔkni jɛ mat rɛy video kä. Ji̱n mi raan mi yɛ käp waŋ ko̱r. Ciɛ la wi̱i̱ Muslim kä enemy. Nɛn raan i̱ tuɔɔk dhɔr in yɔl kɛ Nasir kɛnɛ Wulaŋ. Wi̱i̱ kɔn ŋuɔ̱n ɛ ta̱nɛ jɔk ɛlɔ̱ŋ. Kä diɛr mi yɔl kɛ low military. Military ni kɔn la wi̱i̱ thop ciëmani, la wi̱i̱ kɛ wä thop ciëmani. Nɛ kɛ mɛ peace min mɔth the genuine peace. Nɔ di ben ti̱ti̱ kaŋ ni na ki̱i̱ri. Kä military, genuine peace. Otherwise bia na bia kɛ is weak. Thilɛ ram mi la luɔny ni ba wee ca luɔny no. Either mi tɛkɛ nɛɛkun. Kɔn nɛɛkun gari, yɛn wuni jiɔc yɛ wuni ŋa̱th ɛmɛ. Ŋa̱th ni rɔ̱dan. Nɛɛkun mi tekɛ kɛ nɛy ti kɔŋ. Mëë nɛ ji̱ nɛɛn ti kɔn in kɔŋ in te kɛɛl kɛ yɛ. Thilɛ gua̱a̱ŋ wäkɛ thi̱n. Tɛkɛ domain ikun ɛ bia domain. Ɛ yäŋ bɛ la ram kɛl, ɛ ram kɛl ɛmɔ. Tiakɛ domain rɛydɛ. Tɔ̱tɔ̱ te la la̱rkɛ kä military. Thilɛ nɛy ti dee käp in walɛ, ɛŋu dee la ɣöö in case inan kulɛ nyieny ina ken in a thuɔ̱k. Kä ba nɛy tɔ̱ ba kä jiöc yɛn ba nɛɛkun ba kä nööc yɛ. Ɛn nan ɛ weak ɛlɔ̱ŋ mi tɛk mi nyuɔth jɛ nɔ military tɛ nɛy ka̱n ɛn liŋ kɛn. Ɛn nan yɛ nyuɔth ni ɣöö ɛ jiɛn ɛ lap ni te gɔw. Ɛn nan nyuɔth ni jiɛn ɣöö tɛk mi nyuɔth jiɛn ɣöö lap ɛ weak. Ko tɛk ni te bia demand ni ɣöö plan cɛ bath ɛ kɔm ëëdan. Is it ɛn plan ŋot ɛ tɛ tekä kɛ thilɛ yɛ tekä. Okay, plan mi tɛ tekä go̱o̱r kɔ jɛ. Go̱o̱rɛ nɛy da̱ŋ di, nɛy da̱ŋ rɛw, nɛy da̱ŋ diɔ̱k. Ko̱mɛ kɛl kä kɔn bä. Kä go̱o̱rnɛ jɛ ni ɣöö bɛ lunyä kɔn. Ɛ cäŋ banɛ yɛ luny kɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k, banɛ kɛ jiɔk kɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k ti ti ba kɛ ni ɣöö yɛn no̱o̱ŋ ɛ plan. Ko plan mi is very important ɛ kɔn gɔlan. Bia rum guäär nan, bia rum thi̱n, bia ni ɛ kɛn da̱ŋ diɔ̱k, bia ka̱m kɛ, bia plan wun i̱ ya nɛn, bia dundun rɔm ɛ tet, bia wä. Tɔ̱tɔ̱ni ɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn kɔn la la̱t kɛ ganun. Kɔn yɛrɛ mi lät kɔn a cua yi kɔn. Nɛ Riek Machar la nɛɛnɛ tɛn ɛ ŋuan wa bɛlɛ. Riek Machar ken ji̱ mi jiö ɛ cɛ ram inan yi käp. Ɛ wä moc ɛ silimu. Ɛ raan bä video de bɛ bä lar. Kä ŋuan diaal ɛ Riek Machar, Riek Machar, Riek Machar, Riek Machar, Riek Machar. Riek Machar ken ji̱ mi jiö ɛ ram ɛ moc ɛ silimu. Because ɛ ganun, ɛ ganundu. Mi nan yɛ kɔn nuɔ̱ŋ example. Kä company gan kä wa̱i̱ ti kɔn lät kɔn thi̱n. Supervisor, kɛ team leader, kɛ manager, ɛn ɛ ti yɛn tɔ̱ ro̱o̱l yɛn ɛ göl. Mi kua ji̱ abuse ɛ supervisor, mi kua ji̱ abuse ɛ dier mi yɔal kɛ ɛ lead, ɛ team lead, bi wä kä supervisor. Mi supervisor mi thilɛ action mi ɛ naŋ, bi wä kä dier mi yɔal kɛ manager. Ɛ manager cɛ bi kɔ i̱ tuɔɔk ni jɛ ni ɣöö bɛ supervisor. Ɛ bɛ wä jakä ram mi jiääk. Cɛ ɛn supervisor bä, cɛ bi wä tuɔɔk ni team leader ram mi jiääk. Ɛ manager puɔ̱nydɛ. Case dun jɛ ni bɛ nuɔ̱ŋ supervisor. Kɛ li̱eŋ yɛ li̱eŋ ni jɛ. And then ɛ supervisor bɛ rɔ nyɔn ni kɛ jiɛn, bɛ ɛn case du bɛ wä nuɔ̱ŋ team leader. Ci nɛ min mä nɛɛni jɛ ba i̱ joc ɛn ɛ i̱ da̱ŋ diɔ̱k ti̱ti̱ cikɛ kɔc ruac thi̱n. Gua̱a̱r lär ɛmɛ ti thi̱n mä ŋäc jɛ ni ɣöö ba i̱ joc i̱ puc. Ɣän la bä ram ɣän la ɣöö la pa̱l ni jɔp kɛ ɣöö ni ɛ jɔp mi tɛ yio̱w ti ŋuɔ̱n nɔt ji̱ ben ɣöö juɔc ɣä. Kä I know the regulation of leadership. Dee ku lär yɛn ɣän gɔaa jɔp la pa̱l jɛ kɛ ɣöö tɛkɛ jɔp mɛ ji̱ ŋuan i̱ yio̱w kɛ. Nɛy ti̱ti̱ mi ji̱ kɛ nɛn ɛ la ɣöö ba i̱ joc kɛn diaal bi duɔl. Kä ram in bi yi wä walk out. Ɛ team leader inan in kulɛ guic ɛ la wä ci bi walk out. Kɔ ya marɛ kɛn ɛ team leader yɛ cɛ idɛ mi walk out kä ka̱n marɛ kɛn ɛ idara wä ti kä leadership. Leadership ɛ göl. Ɛn team leader bä mä ya case ni kɛ di kɔn in la kuan no̱o̱ŋ nhial mä ya jiɛ yi ŋuan. Ba woc kä diɛr mi yɔal kɛ lead. Ko case ni kɛ di kɔn in la tëë complain yɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ ba woc thi̱n. The same thing kä supervisor ɛnɔ. Ko case ni kum ji̱ ŋuan kä cikɛ luäŋ ɛn ɣöö bikɛ solve. Kä nɛy ti tɔ̱ la nyɔak kɛ kɛ. Ɛ manager, ko manager ɛ jɛ ram in ku operation ku ɛ guic kɛn lidɛ. Guic kɛ min lär ku. Mi case mä la ɣöö mä kin yɛ luäŋ ji̱n supervisor. Ɛn dier mi yɔal kɛ lead bɛ päl bɛ i̱ joc ji̱n supervisor. Nɛ cäŋ dee rin buur. Mi ji̱ rɔɔdu ya nɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛnɔ, mi ji̱ rɔɔdu ya nɛn mi la bi supervisor. Kä tɛkɛ supervisor mi dɔ̱ŋ mi ca nööŋ. Ala wä ɛ ba i̱ jiök bi ɛ train ɛ ram mi ba joc ni ji̱. Ko gat ka wa̱i̱ wi̱cdɛ yɛ thia̱a̱ŋ. Ko ɛn supervisor. Mi nööŋ kɛ ji̱ ca nööŋ ni ram inan wa̱a̱ i̱ ji̱n ji̱ qualify tɛ mi ŋäc ji̱ ɛn inan in kual go̱o̱ri jɛ nööŋ bi la̱r. Kɛ qualification ba i̱ bɛ train kɛ jɛ. The more ba i̱ train kɛ jɛ, the more ram inan in la wä mi kui̱ train nɛ jɛn. Ɛ jɛ ram inan ba wä joc. Bɛ i̱ train ɛ jɛn ba pal wä bɛ i̱ train ɛ jɛn. Kä mä ti kɛ experience thi̱n. Cɛ thilɛ mä dɔ̱ŋ mä lɛɛlɛ go̱rä jɛ ba ji̱ nööŋ ba plan ba joc. Ɛ ti kɔn diaal ɛ ɣöö ŋɔaani cikɛ luäŋ kɛn ɣöö bikɛ solve. So mi wakɛ wä ma thi̱n tɔ̱ kɛ ɣöö ca jɛ go̱r ni ɣöö bä ŋɔaani bä puɔr lɔ̱ŋ, case nan bɛ raar, bɛ banɛ yɛ li̱i̱p ɛn tämɛ, Especial kɔn ɛ kɔn ta̱n ɛ gua̱th in te gööl. Cieŋ case inan in ci pel. Ɛn case diɛɛr mi yɔal kɛ court gan kɔn. Ci na pel kɛ ɣöö thilɛ evidence ni. Ɛ evidence ni ba kɛ lɛ wä gathering ni kä AI. Ɛ AI bä cɛ jiö ŋa̱cɛ jɛ, ŋa̱cɛ jɔthdä. Kä bia jɔth ɛn tɛn ɛ ŋuan ra lueek ɛlɔ̱ŋ mä kua AI kua approve kɛn. Kä kua ciɛɛrɛ kɛn. Kä nɛy riɛn tɔ̱ kɛn diaal a go̱o̱r kɛn ɣöö bä ka approve. Ɛn ɣöö nɛmɛ, it's not a reality. Mä la liŋ i̱ kɛ thok jalap ni tɛmɛ cɔal kɛ bär mäcä. It's the same thing. Ɛn ɣöö ba bä cɛny ni ŋɔaani. Ɛn nɛmɛ mɔ ya no̱o̱ŋ raar ni walɛ jalap ni no̱o̱ŋ tɛkɛ mä cɔal kɛ bär mäcä. Bi duŋ ram mi dɔ̱ŋ bi ɛ wä bär mäcu kɛ wɛy mi dɔ̱ŋ. Bi tamthil lɛ bä bi ɛ wä la̱r kɛ wɛy mi dɔ̱ŋ mä la wä ciɛ duŋdu ɛ duŋ ram mi dɔ̱ŋ. So kɛn gua̱th ti yiet ɣɔ̱n ti kɔn bɛ raar, mi nan, kä ni nan cɛ yul lɛl la wä cɛ te, cɛ jɔthdä, cɛ wä ŋu guɔ nan te thi̱n, min kua̱r rɔl nyɔ bä raar jɛ nu bɛ wä woc, kä the same thing, ma tɛkɛ ma yɛ miss, kä the same speech in nhiam, and then biŋä you alert kɛ jɛ. Ɛnɔ, kä la ta̱k kɛ wä bä duɔr bɛ documented. Kä bɛl wä nyɔ lat kɛ cäŋ in dɔ̱ŋ. Ɛn in an in min la wä cɛ pa̱r wi̱i̱. Ɛnɔ. Ko̱n in kua̱r lat ni jɛ jɛn wä ba liŋ in nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛnɔ. Mä yɛ pa̱r wi̱i̱ kä tɛkɛ gan nuɔ̱ɔ̱ri mä yiɛ liŋ, so bɛ ŋä remind kɛ jɛ, tëk mɔ jɛn tëk la gɔ̱a̱n jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, kä wä bi na rɔ diɛn remind bä. But ɛn ɣöö mi yɛ bi raar kɛ jɛ, sometimes it's very hard, lɔŋ ɛn ɣöö, mi la ruec kä raan ɛ mi te rɛydɛ tɛkɛ cak cak. Ni la ruec yɛ cak cak. Min lot ni jɛ kä la ɣöö ciɛ decide ɛn ɣöö bi ɛ lar. Thilɛ mi la wocɛ. Ɛnɔ. Cäŋ yi päl i̱ jɛ bä, and then bi ɛ wä nyɔɔnɛ kɛ tiɛm ɛn ɣöö nɛmɛ cɛ lar. Ɛ kanɛ mention. Jɛn guɔ̱th mi yɛn ɔ ni ben raar ɛn ɣöö court banɛ ku li̱p run. Kä court ci duut dee yɛ expire. Ni kɛ cäŋ bä däk kä pay wäl. Kä jɛn ya bä rɛs bä depend lo yɛ raan ɛn ɣöö ɛn ɛmɛ kuanɛ lɛ nyɔɔl lat ɛŋu. Kä thuɔ̱k ɛ la ɣöö kɛl kɛ nööŋ ni kä day one. Cɛ kɔn bi naŋ ni kä pay wäl kä thilɛ thuɔ̱k mɛ la ɣöö bia approve, ɛn thuɔ̱k bia jɛ wä approve kɛ ɣöö go̱rɛ ni kac. Ɛn yɛn ɔn jɛn bia guic ɛn ɣöö gaat kɔn thil kɛ duer. Kɔn la muɔc kɛ jɛ kɛ mandate. Kä mandate ɛ ya ka̱m court dhɔaar yual kɛ Jinub ɛn ɣöö gaat kɔn ɛ bakɛ luk kɛ kac kɛ bakɛ cäkä. Cɛ nyan men ɛn kac cɛ kɛ bäl men ɛn duut dedɛ. Ɛ jɛ nan in ca wä nyɔɔn naŋ ni kä cäŋ ɛ wäl bärɔw. Min nɛ la ɣöö bi kulɛ la thaa diɛɛr mi yual kɛ thaa wäl kɔn. Kɛ thaa wäl kɛn. So mi yiɛ ji̱ ni yɛn ɔn in kual lar jɛ depend lo yɛ ran ɛ wä cikɛ pel inath. Ibɛ deni bia no̱o̱n kä day one bia kä pulei kɛ jɛn tam inan ken an wä kä duut det ba case dun ba approve ba dir mi yual kɛ pal di dial ba kä gä. But kɛ wä ni di ti thil kɛ pal mi di approve kɛ. Ɛ jɛn kuɛɛl nɛn bä nɛ dit ri yɔl kɛ ja̱ny ti kɔn in wemä nin guɛykɛ ni jɛ case bä thil mɛ kurɔ dɛ approve rɛydɛ. Mi yiɛ jiɛ men ɛn ja̱p ji̱ nan in wemä nin ni jɛn. Ma case thil mɛ dee approve rɛydɛ mɛ dee na kula ɣäŋ giɛw thi̱n. Ɛn ɛ case mɛ, mɛ wi̱i̱ kɛ ɣä bɛ raar kɛ cäk kä kä. Jɛn ɛ la̱r yɛn ɛ kä day one. Cakɛ ni gaat kɔn ni kä bä thilɛ mɛ gɔaa thi̱n. Kɛn jɛn gua̱a̱th mi yɛn ɔni bɛ raar, bi Kuoth guec bɛ te kɛɛl yɛ, ram mi ji̱ liɛŋ mi nan, kä meni ram mi kɛ liɛŋ mi nan. Ɛnɔ. Mi nan ɛ ɣöö cä jɔthdä cɛ wä jiɛ wi̱ni mi, tɛkɛ ma yiɛŋ ŋuɔ. Ɛnɔ. Ma ken ɛ ŋuɔ bä, I don't think dee rɔɔd nyɔk luc raar. Ɛnɔ. Duundɛ yɛ wä go̱r ni mi jɔthdä yɛ ŋuɔ, and then bɛ wä woc, And then banɛ mɛ bɛ pän. Duundɛ ɣöö ji̱ raan ŋi̱i̱ni rɔɔdu kɛ ganun. Nɛy ti kɔn la nɛɛnɛ ni jɛ la ɣöö diɛr mi yɔal kɛ messenger yɛ la green bi raan biɛ cɔl. Ji̱n thil ganun rɛy tekädu. You have to send a request kui̱ jɛ ni ɣöö ram mɛ mi lät ɛŋu. Kɔ ji̱n ken yɛn liŋ ganun kɔ nɛ cieŋ nuɔ̱ɔ̱ri nɛ ciëndan. Mä man gatdɛ mä ciötdɛ mä cɔl ɛ nyaatdɛ. Kä cɛ yɛ ŋäc yɛn ɣöö jɛn yɛ busy kɛ yɛ busy bɛ jiɔ nyaatdɛ ji̱n ɛ lɔri. Mä ya jiɔ ëë nam bɛ jiɔ, okay, mä pi̱w in ti go̱o̱rɛ ba wä no̱o̱ŋ jɛ kä mä gua̱th in bɛ jäthin bɛ jäthin. La kɔn thi̱i̱ni jɛ ji̱n ɛ lɔri. Pay ɣöö ciɛ nɛn ɛ messenger yɛ la green and then you have to dial it. So jiɛn bä ŋi̱i̱c rɔ̱dun kɛ ganun, ɛn ganun jiän ki yɛ jieny. Ca jɛ luk ɛn ɣöö deri ɣä cɔl. Do not make sure that lapä free kɛ yɛ la free. Ɛn ki yɛ jieny, I don't care ɛn ɣöö deri ɣä cɔl kɛ any dhaman in diɛn. But make sure ɛn ɣöö ɛn I'm busy kɛ yɛ la busy. Ca deny ni ɣöö ciɛ dee cɔl. But make it la ɣöö bi ɛ confirm ɛn ɣöö kɔ mi wi̱cɛ wä confirm mi wä la busy. Ma bi moc kɛ tam bi jiö bi cɔl ɛ gua̱th ɛnɛ min bä lɔar kɛ jɛ. Kɔ nɔmɔ ɛ rum mɔ la ɣöö yɛ ka̱m ji̱ la ɣöö min go̱ri bi lar bi ɛ ku lar kɛ lɔcdu kɛn liw. Ci bi pär ɣöö do̱ yor kä ɣöö ci green jiɛn ɛn. Ɛn keth ria̱a̱c bi lɛ liŋ kä ɛn keth du bɛ you ignore. But ŋuan ni ti kɔn ca ignore rɛy tekädä. Kɔn la kuac diɛɛr kɛ min cör kɛ ji̱, I need to bɛ liŋ. Thiec inä malä kɛ lɛl ni ŋu kɛ ŋu ni ku request. Ɛn tɔ̱tɔ̱ ɛn nɛn kɛn kɔn la jakä ɣöö most of the time la kuac wuɔr rɛydiɛn. But ji̱n ŋi̱i̱ni rɔɔdu bä kɛ ɣöö plan ɛmɛ derɛ la busy anytime. Kɔn gar ŋi̱i̱n rɔ̱dan, ŋi̱i̱n rɔ̱dan. Ɛnɔ, ɛn tɛ kɛl mɔ yɛ dee ba̱ny piny ni nɛ leadership. Leadership kä gaat nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛl mɔ yɛ dee ba̱ny piny kä yɛ nyɔɔt tiɛm ɛn tɛ bɛ lar. Ɛŋot ka̱n ɛn ɛ gä. Ɛn min an cä ruac kɛ leadership kä gaat nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛn ɣöö näk ëëdan ëë näk kɛn nɛ kɔn kä Nasir kɛnɛ dirɛ mi yɔal kɛ ɛ Pangak. Gat leadership dun ɛŋu? Kä jiak nɛn in ja̱ŋ ya̱rä move line mëëdan. Wa diɛn wä thol lä thuk duël dee kɔŋ. Ɛn leadership mɔ yɛ thiec mi nan ni leadership ɛ gaat nuɔ̱ɔ̱ri kɔn in tɔ shabab ti kɔn in la wu ca lath lät. Ɛ gaat nuɔ̱ɔ̱ri yɛ ta̱a̱ yɛ ya wur mi yɔal ɛ tɔ̱r ca lath lät ɛ gaat ti kɔn ɛ ya lath lät ɛ nuɔ̱ɔ̱ri jɛn bɛ la leader yɛn. Gat mobilization yɛ kɔn dee dhal. Mobilization kä Nasir. Cɛ lar ɛn in, kä mɛ jɛ lar, jɛ kɔr repeat. Cɛ lar ɛn wur mi jɔal kɛ Puɔl Naŋ. Ɛ ram mi den ɛ li̱p ni jɛ ni, ni banɛ bɛ kɔr ma jur bɛ nyɔk guur. Kɔn ta̱nɛ kɛ pulɛni. Cɛ lar mi nani no su location ni kɔn, ɛn cuarɛ kɛ location ni ti kɔn tɛ kɔn. Kɛ ruacnɛ kɛ jɛn thok kɛ lɔ. Location ni kɔn mi tɛkɛ mi yi tuɔɔk. Kä any location ni kɔn cɛ mi yi tuɔɔk kä Nasir. Leader i̱ gan diaal din tɔ̱ ŋuɛ̈ni deri diɛn la lär ɛn ɣöö bɛ te nɛy te la ɣöö ba nɛ kɔn ba kɛ wä lor. Kɔn la ta̱nɛ mä la ɣöö banɛ wee banɛ ŋa̱ni banɛ kɛ wä lor. Ɛn min an cɛ mention kä leadership. The same thing bä mëë ci rɔɔdɛ la̱t kä Pangak bä. Wuni guey la lor ɛn rɔɔdɛ. Thil ram mi dɔ̱ŋ mi guey kɛ ni dee guey dee rɛ lor. So kä yɛn leader i̱ ti kɔn i̱ tɔ̱ ŋuɛ̈ni ŋa̱c yɛ leadership dun. Gua̱a̱th ɛmɛ mä la wee mä la wee mä cɛ lɛ biɛt. Bia gua̱a̱th mi bia jɛ lor. Tämɛ thil ram mi kui̱ diɛɛr mi yal kɛ location dan i̱ tämɛ. Kä kɔn gɔlan ɛ nämɛ ram mi kui̱ history kä location dan. Kä wee den i̱ coth i̱di. Ɛ communication ɛ kɔn. Kɔn mëëdan gat kä culture an la wa ɛ ca na gɔl. Ɛn ɔ thil ɔ banɛ na lɛ gɔl lɔŋ walɛ mɔ. Mɔ la wee la guɛy ni kɔŋ la wee dee gɔl an kɛ thok duël an in, kɛ location an in ta̱n thi̱n. Dee nɛ kɔn ɔ gɔl thi̱n ɔ. Mɔ yanɛ na gɔl ɔ ŋu. Mɛ canɛ na lor ɔ ŋu. Ɛn gua̱th ɛmɔ cɛ lat mi nan kä mi kua̱r i̱ pi̱n i̱ jɛ liɛŋɛ jɛ ni gɔaa ni ɣöö leadership ɛ ma dɔ̱ŋ. Cɛ kɔn mɔ example mi nan ni ɣöö nɛ gat kɔn i̱ kɔn i̱ la ko̱r ɛ ko̱r ci mɔ ko̱r mɛ mɛ te i̱ trick ɛ ya pi̱th ɛ wur mi yɔal ɛ Kiir. Nɛ gat kɔn i̱ kɔn i̱ la wä ja̱ŋ. Mi ca wee kap kɛ ko̱r ɛ kɛn. La wi̱i̱ män ni rɔɔdu naath. Ca mup la ji̱ la jiɛn i̱ biɛ lar ni ti wä kɛ ko̱r ɛ tɛk mun mi kap kɛ kalath. Ba ji̱ wä nɛn ci wä a pier rɛydiɛn. Wuni kɔn lan nɛ reconciliation gɔlan. Ɛn gɔlan ɛmɛ wa wä nɛn ni ji̱. Ɛ ji̱n i̱ bi̱i̱ kɛ wä bi na bɛ luäk. Ba ji̱ wä riɔ̱r ɛ ram mä la ɣöö cia cup guäär nan in kuɛl wä la̱t kuɛl wä gui̱c ni ha̱tuudɛ. Wuni kɔn let us kɔn wuni. Wuni ja̱a̱n rɔ dan naath. Cuɛn an jaak ɣä la nɛy te la ɣöö ca käp ni naath ɛ nyi̱r rɛy tekädiɛn. So cä wä lɔ̱ŋ kä guɛyä kɛ tin kɔ̱ŋ bä kɛ lɛ cuɔ̱p kɛ dir mi yɔal kɛ Saturday kɛ Sunday. Ɛnɔ, I believe Sunday bä cɛ kam John Kɔŋ kɛ Mary Kuɔl kɛ Nyawu Guɔl. Kä Saturday bä ciɛ duundä bä. Duundä ɣöö mi ci raan kɔc ben ɛ raar kä bä. I have to join ram ɔ. Ɛnɔ. Mi kuac yo̱o̱ man ɛ duundä thi̱n bɛ yo̱o̱ mar jɛ ram mi jiɛn ɔ nu nɛmɛ mi dee mar kä topic du. Ɛnɔ. As long thi rɛydɛ thilɛ kui̱th kɛ ɣän la go̱o̱ri jɛ nu mi kui̱th ni kɔn kɔn raan bɛ lon ni kɔn jɛ. Buth buth in ɣän ca cɛ la tɛɛr rɛydä. Ɣän ca jɛ la go̱o̱rä bä. Ca jɛ go̱o̱rä ni bä ram mi dɔ̱ŋ bɛ wuɔr rɔɔdu kä mi lo̱k ni jɛ kä ram kä raan. No. Keth dee nu mi lar kɛ ni mi gɔaa mi tɛk mi ca lɛ bi guic ɛn ca lɛ wä guic ɛn ca bi lar kɛ rɔaadɛ bɛ yo̱o̱ mar kɛ keth ni tɔ̱tɔ̱. Kɛ bɛ wä mar kɛ media ni tɔ̱tɔ̱. And then bakɔ yɛ wä approve and then kalas bakɔ yo̱o̱ wä wä. Ɛnɔ. Cɛ ŋa̱c in term media ca dan ku da̱k group ni. Ɛn group inan in ca dan da̱k kɛ jɛ ni kä the same Africa min tɛɛrɛ ni kur in term is the same thing in lat ni kä media. Mi bä ya wiarɛ jɛ nɔ näŋ gɔaa ni ɣöö ɛn tämɛ yin a te group ni group inan in mɔ gua̱n kacä. Ɛ jɛn ɛ kac la̱t ɛ plan bɛ wä la̱t. Group inan ci mɔ gua̱n kacä jɛn ɛ thuɔ̱ɔ̱ la̱t kɛ plan ɛ cäŋ thil cäŋ ɛ la ɣöö ɛ cäŋ bɛ niɛn thi̱n bä bä wä nyuurä kɔrɛ. Kä biɛ jiɛ bä group inan in lanä thuɔ̱ɔ̱ bä ŋurɛ wɛ group inan mɔ gua̱n kacä bä wɛ jɛ wä support. Mä cä kulɛ nɛn kä nɛɛkɔ ti kɔn in guɔ̱ɔ̱rɛ kɔ yɛ pol ɛ weŋni kɔ. Kɛ pol ɛ weŋ tɛ̈ la ɣöö thil kɛ disagreement kɛ ɛn iran kä community nuɔ̱ɔ̱rä. Mä la kua̱k a approve ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö kɛn kɛ nɛy rɛ gɔw kɛn diaal. Ko̱mä yi bä raar bä la ɣöö la bi gua̱n päl säbä kä bä kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ wec nuɔ̱ɔ̱rä kɛn ba yɛ wä support kɛn. Kä mi lar nɛ ɣöö ji̱ päl säbä kä ji̱n duɔ̱ɔ̱r ciɛ bi lar kä thilɛ evidence. Ɛn ɛmɔ la nyier ɛ rɛy tëkädä. Raan la la duɔ̱ɔ̱r kä bi te evidence. Especially yɛn case dhɔaar in yɔal kɛ Junub ɛmɛ mɛ lo̱k kɛ kɔn ɛ wur jäŋ ɛmɛ. Mä ruac ni ji̱n thi̱n ɣän ca ruac kɛ tin kɔ̱ŋ ti kɔn in ɛ la ɣöö tin luɔr kɛ nä personal kä ji̱kiɛn. Ruac jɛ kɛ case dhɔaar mä cɔal kɛ Junub mä la ɣöö lo̱k kɛ nä nuɔ̱ɔ̱ri thi̱n. Ɛ jɛn case dä min kua̱r ɛ dhap ɛnɔ. Mä lat i̱ yɛ yi̱ bi lat nä kac. Kömɛ wee cal kɛ group ni tämɛ. Ciɛ dee ŋa̱c ɛn ɣöö kinyɛ ji̱ jɛn ɛn in guiy ɛ guiy ɛn ɣöö di. Kä yan canɛ kɛ ŋa̱c ɛn gɔaa. Kɔn nɛy dee kɔn ɛ yak ɔ ben raar la ɣöö lith nɛy ni kɛ lith in cɔal kɛ lith. Kä kiɛ nɛy ni giɛp am tämɛ. Ɛ jɛn ɛ yuɔrɛ nɛn ɛ la ɣöö yuɔ wɔ kɛ nööŋ kɔn diaal. Ɛn cäŋ Kuɔth Nyaatuŋ Gööŋ kɛ ɣän kɛ Malec kɛ Nyajuac ni Thuat. Kɛ ŋam ɛ dɔŋ. Wɔ kɛ bä rol kɔn diaal ba tha̱a̱ŋ ɔ lɛ ja̱a̱n ɛ gaat ba tha̱a̱ŋ ɔ lɛ ja̱a̱n ɛ ŋuni. Kän tämɛ kɔn diaal ta̱kɔ nɛ ɛn guäth nɛ ɛn jɛn label ɛ ta̱kɔ thi̱n kä day one. Biɛ bi jiɛn group nan ji̱ rɔɔdɛ bɛ form ɛn instead ɛn ɣöö dɛ man rɔɔdɛ kɔ biɛ bi jiɛn la ɣöö cɛ wɛ ruan parallel la jɛn. Mi Min ɛ la wä lo̱k kɛɛl gidim. Okay, for example, gat kui̱ ruac ka̱n mar kä thurɛ. Kä jɛn a thi̱n ɛn thurɛ da yɛn i̱ wee bɛy nyɔk puth ɛn walɛ dee nyɔk puth. Ɛnɔ. I believe ɛn kɛ cäŋ Kuɔth Nyaatuŋ Go̱o̱ŋ kɛ Maley, kɛ gat kɛ tap kɛ Nyajuay ni thɔt. Mä tɛk ram mä dɔ̱ŋ ɛ pa̱r wee, at least bä wä kä thurɛ kɛ jɛn jɛ thäp bä ka̱n jakä wä bɛ let go. Cu wä ji̱ ɛn min tëë kɔn ɛ la guɛy kɔn wä cuɔ̱ŋ kɔ. Ca kɔ wä mat kɛ kɛn ŋɛn diaal a kɔ bä no̱o̱ŋ kɛ kɛn. Bi nɛy ti ti̱t in guɛy kɛ jɛ no̱o̱ŋ kɛn ɛ tekɛ progress ba wä rol rɔ̱diɛn ba rɔ̱diɛn wä no̱o̱ŋ. Kɔn no̱o̱ŋ ɛn kɔ ɛn ɛ mini ka kɔ rɔ̱diɛn ɛ mi no̱o̱ŋ bä. Kɛ ro̱d waw, ro̱d waw bä ya mathin jɛ ciötdɛ yɛ pa̱r wec. Ko I still a memory mi jɛ nɔ cɛ serve ɛ document. Ɛnɔ. Mi jiɛ kɔn diaal kɔn area kɔn ila takɔ thi̱n. Takɔ ni ciöni kɔ. Ɛnɔ. Mi jiɛ nɛɛkɔ dee kɔŋ tëë ka̱ma̱r kɔn ëë ka̱ma̱r kä thurɛ da, ɛ jɛn Nyawu Gual kɛnɛ Mary Kuɔl. Kä kɛ dɔ̱ŋ bä kalɛ wä go̱o̱r jɛ nöö ba thur ni kiɛn ba kɛ wä go̱o̱r. Kɛnɛ dee cuŋ bum kä wä wec nuɔ̱ɔ̱rä nɛmɛ bɛ succeed kä bi nyin kä bi wä nhial. Mi yɛ jiɛn ɛ yɛn ɔmɛ ya la̱r nɛy dee kɔn ɛ ya la̱r ni kɔn bä la guɛy wä ni yɛ it seem kɔ mi läri kac. Ram mi nan in guic yɛ la wä läri kac cɛ thilɛ ma la waŋ lɔcdɛ. Mi kualɛ nööŋ ni yɛ example mi yɛn ɔ jɛn ɣöö nyuɔ̱th ni yɛn ɣöö kɔn. Ca ɛn group inan in la ɣöö ɛn täämɛ la ɣöö. A ci naar diɛn toth tɛk nɛy te la ɣöö bi plan lar ɛn ɣöö dee la leader, plan dee la leader, plan dee wen Riek Machar. Ɛ jɛn the same thing inan in la rɔɔdɛ kɛ media mi wek kucä observe. Tɛk nɛy ti ŋuan te la ɣöö te tɔ nɛy te jäl nɛy kɛɛl te cäŋ ca bi mention i̱ ciöriɛn. Yɛ ta̱a̱n te nyaŋun ɔ an ta̱a̱ te Cuɔl Macär ɔ. But ken nɛy ken naath ka̱n kɛ mëë nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ca ciötkun cakɛ bi luäŋ ɛn ɣöö bä mention. Ɛnɔ. Kä ɣöö ka̱n kɛ mention in ciötkun the rest. Lapɛ gan maar te gɔw, kä lapɛ nyiee maar te gɔw. We still in progress dan ɛn kɛɛl ɔ. Progress dan ɛ ɣöö bi wee nuɔ̱ɔ̱rä bɛ tek. A jɛ la̱r i̱ la̱n ɛn ɛ kä day one kä jɛn ta̱n ɛ thi̱n ɛn tämɛ. Mi yi̱ puɔ̱t ka̱a̱ŋ. Ciɛ dee mi ci ja̱ŋ dee mi a la wee ci jɛn ɛ jɛ kuɛ wä investigate kɛ jɛ kuɛ wä abuse in gat inan. Tëëdan ɛ kɛl. Kä wä banɛ succeed ɛn jɛn kɛl in go̱o̱r ɛn jɛ. Ci mɔ kɛl ɛmɛ ba wä ca kueckɛ kɛl ɛn kɛl ɛ wä kueckɛ jɛn wä ɛn kɛl ɛ nɛn jɛn in tuɔk ɛn ɛ kut nɛ kuën ɛ ŋɔaani nuɔ̱ɔ̱ri. Tɛn in te ba puley in tämɛ ɛ case mɛ ya no̱o̱r raar. Mi mɔ case mɛ gɔaa. Yani ci rɔɔdu jiɛn ɣöö nɛɛni la tuɔɔk ɛn ɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ nuɔ̱ɔ̱ri ba wee kɛl. Kɛl rɛw diɔ̱k. Cɛ rɛ ma kɛl ɛ case mɛ ni wä pay bä ca. Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl. Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl. Kä tuɔk wi̱c ɛn ɛ kɛl ɛn kɛl rɛw diɔ̱k. Kɛl rɛw diɔ̱k ma biɛ ŋa̱c ɛn ɣöö gat nuɔ̱ɔ̱rä ɛ Cuɔl Macär, ɛn Cuɔl Macär. Cɔal yɛn ɛ Cuɔl Macär. Bat ɛ gat nuɔ̱ɔ̱rä. Mi ku puley ni ɣöö kɔn ɛ lam ni nuɔ̱ɔ̱ri dee lɛ ŋuan ɛ jɛn. Kɔn Cuɔl Macär thil gua̱a̱p biɛ naŋ thi̱n. Bi kinyɛ jieny jieny mɔ cɔal ɛn ɛ kinyɛ jieny bat ɛ gat nuɔ̱ɔ̱rä jɛn. Ca cɔl i̱ gat kɛl. Kɔn ɛ meaning inan kuɔk ɛn na nuɔ̱ɔ̱rä kɛl, nuɔ̱ɔ̱rä kɛl. No. It does not even make sense. Thilɛ sense mi kuɛ make thi̱n. Cuɔl Macär ɛ Cuɔl Macär ɛ gat nuɔ̱ɔ̱rä. Mi wi̱n a wä jiö ɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ cu ja da̱a̱n rɔ dan would be better. Kɛ kɔn ŋa̱cnɛ gua̱a̱ŋ wɛ kɔn wä yiath thi̱n yɛ kɔn wä yiath ɛ kɛl. Wɛ kɔn wä yiath kä ɣöö kɔn ɛ lam ni nuɔ̱ɔ̱ri. No, canɛ la kɛl. Kɔn lam nɛ nuɔ̱ɔ̱ri ɛ ciɛp. Min mat kɔn kä min mɔ jɛn unity dan ɛ ɣöö kɔn lam nɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Nɔ di ben ɣöö banɛ lɛl ɛ kɛl. Kɛl yan ɛ tuɔɔk ni kɛ kuëndan banɛ wee kɛl rɛw diɔ̱k. Kuanɛ lɛ kɛl, kuanɛ lɛ wä lɛl la ŋu. So mi jiɛ kɔn meaning de go̱o̱r bä, kɔn lapnɛ nuɔ̱ɔ̱ri te la ɣöö ken thil, la ɣöö ko̱ lukɛ dan, cɔalɛ yɛ lukɛ nuɔ̱ɔ̱ri a cɔl ɛ lukɛ kɛl. Ca wä col kɛl, cɔalɛ yɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä ɛ cɛk. Ca wä col ram mi cɔal kɛ kɛl, no. Never. Cɔal kɛ jɛ ɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛ thok nath. Kɛ thok nɛn ti naath. Min ɛn gua̱th rɔ̱ɔ̱ŋ kɛn kɔn kua kɔn unify ɛ kɛn. Kɔn kɛl mi la wi̱cɛ wä no̱o̱ŋ, la wi̱cɛ wä no̱o̱ŋ cɛ rɛ mä la wä kulɛ wä com ni naakɛ jɛ, bi na kulɛ jiök kä kɔn ni ruac ni kɛ thok kɛl. Yɛn rɛ mä la wi̱c wä com ni naakɛ jɛ. Nuɔ̱ɔ̱rɛ mɛ ci cum ni naakɛ jɛ. La ŋi̱i̱c jɛn ɣöö la wi̱i̱ nuɔ̱ɔ̱r kä pɛlan ɛ nuɔ̱ɔ̱r. Maarɛ nuɔ̱ɔ̱r kä gua̱a̱rɛ nuɔ̱ɔ̱r ni kä thɔŋ ɛnan ya ca. Ca wee gua̱a̱rɛ kɛl kä maarɛ kɛl. So cɛ wä ɛlɔ̱ŋ, dee jiɔni yɛ, thank you. Thok nuɔ̱ɔ̱rä mi go̱r ni jɛ ni ɣöö banɛ wäkä ɣöö banɛ wäkä rɛydɛ. Ɛn kinyɛ jɛn caŋä dap la gat nuɔ̱ɔ̱rä mɛ la ɣöö thok nuɔ̱ɔ̱rä. Ni kä translator kä diɛrɛ mi yɔal kɛ nɛy ri mbuur ŋa̱c yɛ luɔt ɛn ɛ gɔaa. Ɛnɔ. Ɛ jɛn ɛ kualɛ bä gaak ni nɛy ri kɔn i̱ jiök inaath kɛn in ɛ Riek Machar ya suspend. Suspend yɛ lun ni ɛ ya ran woc. Yɛ woc ɛ bä gaak at that time. Kɛ thok kɛ wa̱i̱ni mi ya i̱ suspend. Thilɛ approval. Ka̱n i̱ approve ya i̱ woc. Ɛ wee ya i̱ woc in jɛn i̱ ba i̱ ku, in jɛn i̱ nɛy ni lar kɛ Riek Machar, Riek Machar ka̱n a woc. Tɛkɛ position nɛn tämɛ. Kɔn cäŋ in, cäŋ ba kulɛ lar ya woc. Ɛ jɛn in kulɛ te degree, degree ɛ ya ka̱m raar ɛ Kiir jɛn ɛ weni. Kä kɔn la ŋi̱n ɛ dan kɛ thok mɛ la ɣöö thok bä yäŋ yiëë liŋ bä bi na jiö liɛŋ ɛ jɛ. Degree ɛ ya ka̱m raar ɛ Kiir tɛ weni. Kɔn ɛ diaŋ la wuɔyɛ ɛ degree. Kä nɛ no̱o̱ŋ kɛnɛ jɛ ɛ Riek Machar mɛ ya woc. Mana woc kɛ jɛ illegally, not legal, illegally. Ba yɛ kulɛ confuse kɛ jɛ. Jɛn wɛr ba yɛ ba explain kɛ jɛn ɣöö Riek Machar lar kɛnɛ jɛn ɣöö ya suspend. Ɛ ɣöö ya i̱ suspend. Ka̱n lar ya i̱ woc. Thilɛ document mi te approval ya i̱ woc. You still ti kɛ say. So mi yiëë ji̱n cu ja luk mi kui̱ jɛ. Cu ji̱n cu ja la naŋ rɔɔdu kä ti tɔkɛn. Jɛn bä mi tɛm mi pɛl ni ɛn ji̱ bä. Biɛ ŋa̱c ɛn tɛm mi pɛl ni ɛn ji̱. Kɔn gat Machar mi ca woc. Mana bi degree ba bɛ lat ɛ Kiir. Ni la woc ɛ Kiir woc kɛ degree. Kä thilɛ explanation bä la lät ɛ naath. Kä ji̱ raan bä mi ya wee woc kɛ ji̱, woc ji̱ for reason. La ɛn suspension ɛmɛ. Mana tɛkɛ meaning. Kä raan mi kua suspend ni jɛ mana bi ŋa̱c ɛn ɣöö raan ya suspend. Ka̱n ɛ woc ca suspend. So kä kɔn mi la nɛ, mi ji̱n mi la ku ŋɔaani la ku kɛ translate. Nɛn thok nɛn ti buur ɛmɛ. Cu ja bi rɔɔdu yuɔr thi̱n ɛlɔ̱ŋ mi kui̱ meaning kä duɔ̱ɔ̱r. Otherwise you need to find it out. La go̱r duɔ̱ɔ̱r. Mi ca wee raan ya suspend ni jɛ kɛnɛ wee raan ya remove. Bikɛ ji̱ kɛ two different diɛɛr mi yɔal kɛ thɔn kä kɛn da̱ŋ rɛw. Plan ya remove, plan ya suspend. Removable la mä ca woc ni jɛ a dil kädɛ. Ca kulɛ wä ri̱t ala degree dhɔr cɔal kɛ Junub. So mɛn ɛ wec nan kuanɛ ŋɔaani kuanɛ kɛ translate kɛ jɛ kä media. Ɛ wec nan ɛ wec mɛ la wä mi nyuuth jɛ bän wä ji̱n ni kä ji̱ kä ruaadun ɛn lo̱k kɛ ciɛ liŋ. Mi yiëë wä ji̱ wä liŋ mi nɛn lo̱k mi la lar kɛ jalabä. Kä jalab la ji̱ miskin sikin. Jalab ɛ wa̱a̱r mi yiëë ji̱ miskin sikin. Ŋäcni jɛ ni wä cu ja tɛm mi bi approve mɔ miskin wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ jɛn sikin duun ɛ ku pan i̱ mɔ. Jalab la jiö ji̱ insan dee hello. Biɛ ŋa̱c ɛn ɣöö cɛ approve nɔ mi yɛ jiö insan dee dhol hello. Ɛ ram mi gɔaa. Mana biɛ ŋa̱c ya approve. Mä ya i̱ jiɔ jalap i̱ miskin sikin. Ŋäcni jɛ ni ɣöö there is something wrong on it. Be careful. The same thing kä lo̱k kɛ Nuɔ̱ɔ̱rä bä ba i̱ jiök ram ɛ gɔaa. Ba i̱ jiök ram ɛ jiök. Mana ni yɛn ɔ, you need to be careful. Jiök ja̱a̱n thok, jiök ja̱a̱n bi bap ni yɛ. Ɛ la ɣöö jäli dir mi yaŋ inan in la ɣöö. Nɛ wäl in bɛ wä kac. Ciɛ jɛ ŋäc in ɣöö bɛ wä kac ni ŋun in bɛ wä kac. Kä nɛ wäl bä mä yɛ kac ɛ yaŋ bä, mä cɛ rɔɔdɛ lot kɛ thokdɛ bä la bɛ päl, bɛ lɛ wä kac ni wäl mä dɔ̱ŋ. So mi yi wee bi wee deeply kä diɛɛr mi yɔal kɛ ɛ thok. Jaani rɔɔdu deep kä meaning ni. Cu ja bi ruac ni ji̱n car. Ma ɛm dee jiɔni yɛ thank you cä wä lɔŋ. But ba bi repeat ni nɛ jɛn the same mi nan in cä lar mi nan. Bi ɛ wä liŋ. Mi tɛm guiy yɛ pa̱r wee bä. Cɛ lar ni wä bi ɛ gɔ̱a̱rä. Bi Kuoth wee bɛ te kɛɛl kɔn. Bia te mal gua̱thnikun diaal. Ɛn Kinyɛ Ja̱ny. Under Kinyɛ Ja̱ny. Kä lapä Kinyɛ Ja̱ny bä, under Amaran Help News and Analysis. Ɛn wanɛ, mi wa jiɛn yɔn then bɛ wä nyɔ add into Ramaran Help. So you can be a guic, gua̱th in guic jɛ be a guic thin. Bi Kuoth wec bɛ te kɛɛl yɛ, gua̱thnikun diaal, banɛ ku li̱p ni run. Ŋuni bi rɔɔd nyɔ tuɔɔk run. Ɛnɔ. Kä ni bi tuɔɔk jɛ ni ɣöö gat kɔn, thil kɛ case mä la ɣöö mä dee luk ni kɛ. Jɛn ni guɛy ni bi tuɔɔk ni ɛn nɔ. Simple and period. Ɛnɔ. Bia te mal, bi Kuoth wec bɛ te kɛɛl yɛ, I will repeat it. Banɛ ku niɛn mal. Kä bi nɛy ti kɔn in bak, bɛ bak kä kɛ mal. Ɛn Kinyɛ Ja̱ny. Bye bye.